Tapi galo. Mano dio? Telepon dulu cubo. Mano lah Fahri ni? Aku telepon dulu dah. Ah, menang ini aku. Ah, mati kau. Ai. Ngapo Hasan ni nelpon? Ah, iya. Kat dulu lah. Halo, Fahri. Ngapo, San? Kau di mano? Aku lagi di sini, no, lagi main. Ngapo? Datang ke rumah aku. Aku ado duit 1,5 M. Nak kunjuk ke kau galo. Dak besiso. Ai, 1,5 M. Serius nian apo kau tu, San? Iyo, serius. Datang lah cepet ae ke rumah aku. Tunggulah, tunggulah. Aku ke rumah kau, eh. Jangan mano-mano kau, tunggulah di rumah, eh. Yo. Ai, lokak lemak ini. Assalamualaikum, San. Wih, Fahri, alangke cepet kau dateng kalu masalah duit. Oh, iyolah. Yo. Oi, San. Yo. Mano? Uji kau ado duit 1,5 M. Ai, nak ngolahke apo kau ni, nak balas dendam yang 2 M kemaren? Agak aku ngayal lagi, dapat undian 2 miliar. Oh iyo, kan kemaren dio ngayal. Tak ado mutu. Ngayal jugo aku. Dulu, dulu, Es. Santai-santai dulu. Benapas dulu kito ni. Ini pesan kau ado duit 1,5 M. Dapat dari mano kau ni? Agak maling kau ni. Idak, oi. Tapi galak dak? Wih, galak nian aku amen ado nian. Kalu aku kasih, nak beli apo kau? Banyak, San, yang nak ku beli, San. Aku nak jalan-jalan, aku nak beli bejajan banyak-banyak, aku nak ku beli galo. Pokoknyo kito jadi wong kayo, San, amen kau kasih, San. Uh, keren, keren. Nian apo, San, kau ni? Ado duit 1,5 M. Ai, dapat dari mano kau ni? Agek maling kau ni. Nian, oi. Tapi jangan tekejut. Pek kito masuk ke dalam. Ini 1,5 M. Ini yang kau kato 1,5 M? Iyo. Yo.